deh. Awak ndak ado masalah kini, nak je. Ndak ado masalah. Masalah apo? Masalah itu nanti tu dalam deh, jambatan tu tapi aja nanti tu deh. Ndak ado masalah, cek deh. Di dalam, ah. Nah, masalah, nah, masalah. Itu senter yang tadi. Senter lah kan banyak, dan cek ku yo ko wali, weh. Inyo hebat dan bebas. Masuk YouTube lai. Masuk YouTube, deh. Dah ada rukonyo, deh. Kejadian di Balko, kecelakaan mobil tajun. Tajun ka Banda, wah. Oh, naiak je tangki, bawa barang itu. Barang tak banyak. Ini masuk siapa?